Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kasi vei keda ena bogi vinaka nikua. Dua na wiki sa toka qo ni sa veimama toka vei keda na 9. Au vakabula veikidavaki tale tiko ga yani vei ira tale na itokani era sema tale toka ga mai qo ena Facebook page ni Viti FM. Ena gauna qo, na donumaki tale toka ga yani kina qo na vuku ni noda porokaramu ni Botiboti. Ena vuku ni veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ena bogi vinaka edaidai, e. Au vakabula tiko ga yani qori vei Mela Wainuiganovi, dou bula vinaka. Sema sara tiko mai na Suva, Seaqaqa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakakina vei Akuila Tabalo, dou bula vinaka. Bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai. Lewa Ciriwai, vakarorogo tiko mai, mai American Samoa ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemuni. Amy Saunders, bula vinaka. Sema tiko mai, mai Bundaberg, mai Queensland, ena bogi tale ga nikua. Hazel Gaunavou, bula vinaka mataqali, vakakina Lucia Sokovata, dou bula vinaka mai Vuni, Visavu, Lovoni, Ovalau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Mela Wainuiganovi, bula vinaka, sema tiko mai, mai na Suva, Seaqaqa, vakanuinui vinaka tu yani, Kau Waraki Vanua, Egi, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai. Tamai Atinai Ana Rekatia, dou bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei Asaeli Lave, ena vuku ni nomudou sema tale tiko ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vinaka na noda italanoa lasa qo, dua tu na noda gauna ni talanoa lasa. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas ena vuku ni nona dau veitokoni. Sauma tu kina o koya na tiki ni gauna oqo meda dau mai veidredrevaki kina so na italanoa eda dau mai rogo talanoa tu kina ena vuku ni talanoa lasa mai na Moniti, Vukelulu kei na Siga Vakaraubuka. Vakabula tale toka yani qori vei Tinai Kels, bula vinaka, bula vinaka taciqu. Vakarorogo tu ga mai qori mai Lawaki, Lautoka, me nanumi ga kina o ratou mai vale. Mai Rukuruku, Levuka, mai Ovalau. Isa, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai qori. Rosalia Berwick, bula vinaka, bula vinaka naita, vinaka vakalevu na sema mai, Tina Ibeli. Cola vina, mai, dua toka ga qori Beseni mai Vadravadra mai Ba, o na Rai vakakina o Lucy o Jale, o Te, o Buki kei Ruveni. Isa, vinaka vakalevu na sema mai. Menani Rabebe, Bals Bogi kei Elenoa e Vatumami mai Rakiraki, o Teri Rokona. Bula vinaka, bula vinaka, madam. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na wase ni gauna vinaka qo. Noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Vakabibi qo vei kemudou na sema tale tu ga mai qori mai vanua tani. Dua na gauna, na kena tovolei tu me dau vakabulabulataki se me jiataki vakavinaka o ira na dau sarasara, dau ni veitokoni ena vuku ni qito raka. Ena gauna ratou sa qito kina na timi ni Drua mai Namuira na noda vanua, mai Lautoka, ena Churchill Park qori. Sa mani tekivu sara tiko na nodratou tovolea na dau ni kacikacivaki me sa hype-taki o ira na crowd, o ira na sarasara tiko ena siga oya. Ena kena namaki tu na qito ni timi ni Drua ena siga Vakarauwai oya. Sa mani kaci sara tiko na turaga kacikacivaki tiko, me kacivaka tiko o koya na veitikotiko kece mai Lautoka kece ya, vakabibi vei iratou tale mai Nadi vakakina mai Ba. Tekivu kaciva ga o koya e vica ga na yaca, vakacava, me sa vaka tiko ya na nona vakacava, rawa se sega. Nona vaka tiko ya, me lai yacova sara ga, me sa rogo mai na crowd, me sa rogo levu mai sara qo, lai rogo levu mai sara qo. Sa kila sara o koya na veitokoni vinaka e sara tu qo. Sa toso voleka tiko yani o koya. Sa lai duri sara tu ga o koya e dua na babani rara ya. Oti ga, dua ga na turaga ga mai duri tu i yasana. Sa ia sara yani vei koya, tovolei na moli, tovolei na moli. Qai sa ia sara yani na turaga qo. Vakacava na moli, me se qai vakacava na moli ya. O ratou qai kaila ga mai, o ratou le vica na vasala lewe, o ratou duri toka ga vaqo e senibai. Na moli, na moli, na moli. Sini ka bera tale mai ko na turaga, e ukai, e tamu nodratou koro, sa mai sa vosa tale mai o koya vaLautoka. Ni sega ni nodratou koro, o ratou na sa kaila tale ga mai batini rara. Na moli, na moli, na moli. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, vinaka kina vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni ena yakavi nikua. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Dua, ciwa, tolu, lima, ko a tekivu kina. Punjas nomu veiqaravi ena wasa Pasifika. Falawa, raisi, waiwai, bisikete kei na ti. E taucoko vei au kei kemuni. Ia, sa mai tiko na noda veivakabulataki ena bogi nikua, vakabula tale toka yani qori, Rasiga Oni, bula vinaka, bula vinaka. Sema tu ga mai Valelevu, sega tale ni guilecavi kina o ratou na nomu matavuvale mai Bagasau, Savusavu, e. Ei, Ju Radrodro, bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu na sema mai Paul and Lita Bati, bula vinaka tubuna. Mai Naitasiri qori, kerea me kena na migana kina vei kemudou ga na vakaveitamani. Paula, o Molo, o Tuakasa, ka vaka kina vei iratou na lewe ni bure Rogovoka. So se qo na tiko mai Parisi, vei na meeting ga mai nei Tinai Asele ena bogi edaidai, e. On Padex Sava, bula, dou bula vinaka. Me kena ni migani kina vei ratou mai Arkes. Bania Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka. Mai Manoa Park, Wellington, me kena ni migani kina na tamai, Grace, kei tinai Grace, Baby Tukai kei Grace, mai Vanuiomata, vei tinai Bulou kei Ratu Avukama, kei Bulou Ratu Damudamu, kei Turusi Malawi, mai Aferika, mai Bucalevu, Ra Lavinia, Liviniana kei Tui, ena bogi edaidai. Vurowaqa, Teca, bula vinaka, me na ni migani kina vei Luisa, Melrose, Ana, Cecilia, Mere, room 9, mai Jacaranda. Bula vinaka, bula vinaka. Penia Naqumi, dou bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai Tokou, mai Levuka, Ovalau. Se vakaevei tiko qo na cui ni ti, sa qai kere cui ni ti. Den Bula, dou bula vinaka. Kalesi Saumalumu. Cola vinaka naita. Vinaka vakalevu ena loma ni koro qori mai Nabuianitu, mai Navosa. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni Kalesi, ena bogi vinaka nikua, e. Tex and Lucy, Navosamalua. Dou bula vinaka. Me kena ni migani kina vei Lani, o Susana kei Loata, mai Nadi, ena nomudou sema tiko mai qori. Vale Waqa. Dou bula vinaka, me nanumi tale yani vei ira na gonevuli ni koro, ra vakarau tiko ena qito ena siga ni mataka, ka ra toka qori ena Dudley, koronivuli Dudley, ena vanua ra vakaicili tiko kina. E Kaliopate Tavola, vakabula tiko yani Colo-i-Suva Tavola, Kesa Ju Nabuwalu, Ono Kadavu, vei Navusolo Sera mai Davuilevu, Sivo kei Kelera, e. Vakabula tale tu yani qori vei Kapuri Gupta. Bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Tuberi Vakacegu, isa bula vinaka karua, me kena ni misala tu ga yani qori matanisiga Makoi, sera tarava qori kerekere. Oi, kaci, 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 vinaka vakalevu na sema tu mai karua ena bogi vinaka nikua. Jali, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudrau ga na yadra bogi toka ga qori mai vei Tuks kei Jenly. Vei nanumi tiko yani qori o Livai, mai Ovea, Bau, Tailevu. Vasemaca, mai Nawalala, dou bula vinaka. Me kena ni migani kina qori vei Vani Saravaki mai Lami, Iosefa Golea, dou bula vinaka. Koronivuli ga i Ravitaki ena nomudou sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo ke o gadreva mo na veinanumi. Ena bogi nikua dou sa sega gona beka, se o na gadreva mada ga mo veinanumi vei iratou na lewe ni nomu vuvale. Nanuma tiko Facebook page ni Viti FM, gole ina kena Messenger. Tia o vakota mai kina na nomu veinanumi ena bogi nikua, daru lai vakasama vata yani na 10 na kaloko me yacova sara yani na 12, e. Da qai mai sota tale tiko ena yakavi ni